korv-lienh mbuo zuiz-mienh, duqv caux Ziouv juangc maengc ziangh. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang zeiv daaih nyei. Laengz zingh Tin-Hungh weic Yesu ceix nyei fuqv, duqv Singx Lingh liouh fuqv bun taux zuiz-mienh. Ziouv Yesu Giduc yiem tin-dorngh nyei fuqv, mbuo zuiz-mienh duqv zipv fuqv deix. Duqv liuz Ziouv nyei fuqv, yaac zuqc liouh bun mienh, hnangv wuom-ginv caux wuom-guaengx liouh fuqv jiex. Corc maaih mienh camv yaac maaih gaengh zipv Ziouv nyei fuqv. Longc jiex nyei fuqv se Ziouv Yesu Giduc. Tov korv-lienh dongh zuiz-mienh, bun goiv hnyouv nzuonx sienx Ziouv, bun siang-yungz jiex duqv siang-ziangh maengc yiem Ziouv. Tov korv-lienh lungh ndiev mienh, duqv jangx goiv hnyouv sienx Ziouv, zipv Ziouv nyei domh njoux en, zuiz-mienh hnamv maiv zaih nyei en. Weic Ziouv Zaangc Diex taaih Yesu jiex daaih njoux, yiem tin-dorngh liouh jiex daaih nyei domh fuqv. Oix zuqc liepc wuonv mbuo nyei gorn-ndoqv, bun Ziouv nyei waac yungz mbuo lingh wuonh. Kaux Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo nyei maengc. Tov Ziouv ken mbuo yangh hnangv nyei jauv. Ziouv bun qaqv yie haih souv duqv wuonv, kungx Ziouv haih tiv yie nyei sienx fim. Yie sienx dingc Ziouv zoux ziangx nyei gong. Ziouv bun qaqv yie yangh hnangv nyei jauv. Yie mangc dingc Ziouv nyei ziepc nzaangc jaax. Yie bangc kaux Ziouv Yesu nyei nziaamv. Yesu zuqc daic liuz aengx nangh daaih. Yie sienx Ziouv yie yangh hnangv nyei jauv. Ziouv bun qaqv yie haih souv duqv wuonv, kungx Ziouv haih tiv yie nyei sienx fim. Yie sienx dingc Ziouv zoux ziangx nyei gong. Ziouv bun qaqv yie yangh hnangv nyei jauv. Naaiv norm hnoi yie taux hnaangx nyei dorngx, Ziouv bun qaqv yie haih souv duqv wuov. Yie tov Ziouv Tin sienx fim bun yie, kungx kaux dingc Ziouv zoux ziangx nyei gong. Ziouv dorh yie yangh taux hnaangx nyei dorngx, kungx kaux dingc Ziouv zoux ziangx nyei gong. Ziouv dorh yie yangh taux hnaangx nyei dorngx. Tov jiex nyei en se Yesu, yie nyei Njoux Ziouv. Tin-dorngh maiv maaih haaix nyungc gauh jaaix jiex naaiv. Ziouv bun orn-lorqc, bun cing-nzengc maengc ziouc baengh orn. Yie zuqc dingc hnamv weic yie duqv Ziouv bun nqoi. Yie gengh hiuv dingc yie maaih lamh hnamv yiem Yesu. Yie nyei maengc duqv caux Ziouv juangc maengc ziangh. Gengh mbuoqc horngh caux beiv fuqv yie haih gorngv, maiv zeiz yie, maiv zeiz yie, mv baac Ziouv yiem yie. Maiv gunv yie buangh haaix nyungc, Ziouv yaac maiv buangh yie. Yietc liuz caux yiem, Ziouv Yesu maiv leih yie. Haaix zanc maux tov, Ziouv tipv qaqv zoux Ziouv nyei gong. Haaix zanc yie maux, buatc Ziouv nyei qaqv henv faaux. Yie gengh sienx dingc gouv baac diuh nyungc Ziouv goux yie. Maiv gunv yangh hmuangx nyei jauv Ziouv dorh yie. O yie maaih zuqc gamh nziex weic zuqc Ziouv goux jienv yie, maiv zeiz yie, mv baac Ziouv tengx yie. Yie maaih gamh nziex, yie hiuv Ziouv buangh zuiz bun yie. Maaih caux hoc nqaang Ziouv ganh liuc leiz ziangh nzengc. Weic Yesu daaih liouh nziaamv nzaaux nzengc yie nyei zuiz. Ziouv Yesu nangh bun cing ninh hingh jiex daaih. Yie gengh hiuv dingc yie nyei zuiz duqv Ziouv mietc nzengc. Yesu fiou yaac nzaaux nzengc yietc zungv zuiz. O zuiz lingc gengh bungx nqoi, yie haih gorngv duqv bungx nqoi. Laengz zingh Ziouv maiv zoux zuiz nyei nouh. Zengc jiex nyei maengc yie oix longc fu-sux Giduc, zuov jienv Ziouv liuc leiz ziangh dorngx dorh mbuo nzuonx. Hnoi jiex hnoi tov Ziouv daaih siepv daaih dorh yie nzuonx, zuov taux yie duqv sou yiem Ziouv nyei nza'hmien. Yie gengh hiuv dingc yie maaih lamh hnamv yiem Yesu. Yietc zungv njang-laangc Ziouv ganh puix duqv zingh. Maiv gunv yie nyei maengc jiex yiem tin-dorngh yietc liuz ceng, maiv zeiz yie, mv baac Ziouv gengh hiuv dingc yie maaih lamh hnamv yiem Yesu. Yie zungv njang lamh Ziouv ganh puix duqv zingh. Maiv gunv yie nyei maengc jiex yiem tin-dorngh yietc liuz ceng, maiv zeiz yie, mv baac Ziouv njoux yie. Maiv zeiz yie, mv baac Ziouv tengx yie. Maiv zeiz yie, mv baac Ziouv yiem yie. Tov Ziouv bun yungh maengc wuom yungh yie nyei lingh wuonh. Tov Ziouv Singx Lingh jiex daaih gunv jienv yie nyei maengc, gunv jienv nyungc-nyungc sic caux nyungc-nyungc yie buangh zuqc nyei. Yietc zungv yie buangh nyei, yie tov juix nzengc bun Ziouv. Tov Ziouv Singx Lingh jiex daaih gunv jienv yie nyei hnyouv, dorh jienv yie, beu jienv yie, bun yie duqv buangh hei, bun yie mbungv hnyouv Ziouv Zaangc Diex Singx Dorn caux Singx Lingh, dorh yie mingh nitv fatv yie hnamv nyei Ziouv Tin-Hungh. Singx Diex, Singx Diex, Singx Diex. Singx Dorn, Singx Dorn, Singx Dorn. Singx Lingh, Singx Lingh, Singx Lingh. Fungx meih nyei maengc bun Ziouv, bun ninh zoux Ziouv gunv, bun ninh ken jienv meih nyei buoz dorh jienv meih yangh, ziepc zuoqv longc nzengc meih nyei hnyouv gan longx Ziouv Tin-Hungh. Meih ziouc duqv zipv ziangh maengc caux yietc liuz nyei maengc. Yiem meih zoux nyei diuh diuh jauv oix zuqc nyiemc Ziouv. Oix zuqc longc nzengc hnyouv kaux Ziouv, maiv zeiz kaux ganh. Oix zuqc gamh nziex Ziouv yaac leih nqoi nyungc-nyungc orqv sic. Hnangv naaic oix zuqc dorh Ziouv nyei waac yungz lingh wuonh. Singx Diex, Singx Diex, Singx Diex. Singx Dorn, Singx Dorn, Singx Dorn. Singx Lingh, Singx Lingh, Singx Lingh. Baulo gorngv ninh zanc-zanc maiv dingh liouh nyei daux gaux weic meih mbuo, weic Ko^lo^si jiu-baang. Baulo ninh gorngv ninh zanc-zanc mv dingh liouh nyei daux gaux weic meih mbuo, weic Ko^lo^si jiu-baang. Ko^lo^si Sou 1 zaang 9 yiemc mingh taux 14 yiemc. Colossians chapter 1, verse 9 to 14. Zanc-zanc maiv dingh liouh nyei daux gaux weic meih mbuo. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou deix oc, mbuo koi daaih liuz nor, yie doqc mbuo mangc jienv duqv nyei, fai gorngv mbuo mangc jienv Janx nyei nzaangc yie guaax fangx linh duqv nyei hnangv nor oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Ko^lo^si Sou 1 zaang 9 yiemc, Weic naaiv, yiem yie mbuo haiz liuz meih mbuo nyei jauv-louc wuov hnoi, yie mbuo maiv dingh liouh nyei weic meih mbuo daux gaux. Tov Tin-Hungh bun meih mbuo maaih yiem Singx Lingh daaih nyei cong-mengh caux heuc zoih haih hiuv nzengc Tin-Hungh nyei za'eix. Meih mbuo yiem seix zaangc ziouc zoux puix Ziouv yaac zanc-zanc zoux horpc ninh nyei hnyouv, haih zoux duqv nyungc-nyungc kuv sic, yaac yietc zei hiuv duqv Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh longc ninh njang-laangc nyei qaqv bun meih mbuo yiem nyungc-nyungc sic maaih qaqv henv jiez daaih. Meih mbuo ziouc maaih noic diev duqv maanc sic yaac njien-youh nyei. Laengz zingh Zaangc Diex weic zuqc ninh bun meih mbuo puix duqv caux ninh nyei mienh maaih buonc yiem ninh nyei njang haic nyei guoqv. Tin-Hungh njoux mbuo leih ndutv hmuangx nyei qaqv, suiv bieqc ninh Dorn hnamv nyei guoqv. Ninh nyei Dorn zuoqc mbuo nzuonx daaih, se ninh guangc mbuo nyei zuiz. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo mangc muonc deix Ging-Sou hnangv nor. Ziouv Zaangc Diex, yie mbuo gengh laengz zingh meih nyei en, laengz zingh meih nyei waac Ging-Sou. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo ih ndorm ih aanx. Zaangc Diex, tov Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv. Mv daan koi yie mbuo nyei m'normh muangx doz, mv baac koi yie mbuo nyei hnyouv daaih zipv doz. Yaac tov Singx Lingh zoux gong dorh doz dorh yie mbuo haiz yiem m'normh nyei njiec taux yie mbuo nyei hnyouv daaih, zaangh buangv yie mbuo nyei hnyouv. Zaangc Diex, yie mbuo yaac oix hnangv Baulo nor tov. Yie yaac fih hnangv nyei oix hnangv naaiv tov. Yie mbuo tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo maaih yiem Singx Lingh daaih nyei cong-mengh caux heuc zoih haih hiuv nzengc Ziouv nyei za'eix, bun yie mbuo yiem seix zaangc yiem puix meih, yaac zanc-zanc zoux horpc meih nyei hnyouv, haih zoux duqv nyungc-nyungc kuv sic, yaac yietc zei hiuv duqv meih camv faaux yiem yie mbuo nyei maengc. Weic bun yie mbuo mv daan gorngv haih hiuv meih camv faaux, mv baac bun yie mbuo haih hnamv meih camv faaux, yaac haih ei meih camv faaux. Tov Ziouv longc meih nyei njang-laangc nyei qaqv bun yie mbuo yiem nyungc-nyungc sic maaih qaqv henv jiex, bun yie mbuo maaih noic diev duqv maanc sic, yaac maaih njien-youh caux orn-lorqc yiem Ziouv nyei waac Ging-Sou. Yie daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, yiem Yesu nyei mbuox, bangc kaux Yesu nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Mouz laanh sienx Yesu nyei mienh, mbuo mouz laanh sienx Yesu nyei mienh, mv gunv gorngv mbuo mv buatc jiex doic, mv gunv gorngv mbuo leih doic ndongc haaix go, leih ganh norm guoqv fai leih ganh norm mungv fai ganh norm saengv fai orqc, mv gunv gorngv mbuo mv duqv caux gorngv jiex waac, mv baac mbuo mouz laanh mienh mbuo haih laanh tengx laanh daux gaux weic bun mbuo haih sienx wuonv, haih sienx henv, yaac haih sienx dingc, yaac haih sienx longx Tin-Hungh. Mbuo haih hnangv naaic zoux orqc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, Tin-Hungh ginv gong-zoh mbuo daaih, bun gong-zoh mbuo zoux i nyungc gong. Gong-zoh mbuo nyei gong naaic i nyungc gong hnangv orqc, douc doz caux daux gaux. Yiem wuov Gong-Zoh Sou 6 zaang 4 yiemc ninh gorngv, yie mbuo ziouc haih longc nzengc hnyouv daux gaux zunh Tin-Hungh nyei doz. Gong-zoh nyei gong naaic i nyungc orqc, douc doz caux daux gaux, fai gorngv daux gaux caux douc doz naaic i nyungc gong. Baulo njaaux taux ziex nyungc sienx fim nyei gorn-ndoqv yiem mv buonv Ko^lo^si Sou. Ninh yaac daux gaux orqc weic Ko^lo^si Zingh nyei jiu-baang mienh. Yiem naaiv Ko^lo^si Sou 1 zaang 9 yiemc taux 14 yiemc mbuo oix buatc cing nyei ih hnoi orqc. Naaiv mv daan gorngv ninh tov Tin-Hungh orqc weic Ko^lo^si Zingh, ninh yaac laengz zingh Tin-Hungh weic Ko^lo^si Zingh nyei mienh. Baulo ninh zieqv duqv ninh ganh orqc, ninh yaac qiemx zuqc. Mbuo buatc orqc, Baulo ninh gorngv, yie ganh yaac qiemx zuqc meih mbuo daux gaux weic yie, weic bun yie haih zoux Ziouv nyei gong fih hnangv. Yiem 2 Ko^lin^to Sou 1 zaang 11 yiemc ninh gorngv, weic zuqc meih mbuo tengx yie mbuo daux gaux, hnangv naaic ziouc maaih mienh camv laengz zingh Tin-Hungh weic, ninh gorngv, Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh dau mienh camv daux gaux nyei waac ceix en bun yie mbuo. Fi^lipv^poi Sou 1 zaang 19 yiemc ninh gorngv, yie yietc zei oix jaa a'hneiv weic zuqc hiuv duqv meih mbuo tengx yie daux gaux. Baulo gorngv mbuox taux Fi^lipv^poi Zingh mienh, Yesu Giduc nyei Singx Lingh yaac tengx yie, yie ziouc oix duqv cuotv loh. Ninh wuonx jienv loh, jiu-baang camv nyei tengx ninh daux gaux. Mbuo buatc cing Baulo ninh gorngv ninh yaac qiemx zuqc mienh daux gaux weic. Yiem Siang-Ngaengc Waac, Ziouv nyei waac naaic gengh mengh gorx nyei heuc mbuo sienx Yesu mienh laanh tengx laanh daux gaux. Naaiv mbuo mouz laanh mienh haih zoux nzengc. Daux gaux naaic zeiz lorqc, gorngv waac caux Tin-Hungh. Mbuo mouz laanh mienh mbuo haih caux Tin-Hungh gorngv waac. Se gorngv mbuo haih gorngv waac, mbuo haih caux Tin-Hungh daux gaux, caux Tin-Hungh jiu tong. Daux gaux yaac fih hnangv, mv zeiz gorngv mbuo oix gorngv hnyouv se binc mbuo gorngv oc, mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac, mbuo haih caux ninh gorngv ninh nyei waac. E^fe^so Sou 6 zaang 18 yiemc gorngv, yie oix kaux Singx Lingh Ninh gorngv, oix zuqc kaux Singx Lingh zanc-zanc weic nyungc-nyungc jauv daux gaux tov Tin-Hungh. Maaih leiz gorngv yiem mbuo nyei maengc naaiv nyungc-nyungc sic mbuo zuqc jouh Tin-Hungh, mbuo zuqc daux gaux. Weic naaiv oix zuqc ging jienv hnyouv daux gaux. Mv daan gorngv oix zuqc daux gaux hnangv, oix zuqc ging jienv hnyouv daux gaux. Maiv dungx guangc, oix zuqc maiv dingh liouh nyei weic Tin-Hungh nyei zuangx mienh daux gaux. Naaiv mbuo mouz laanh mienh haih zoux oc. Mbuo mv dingh liouh nyei weic zuangx mienh daux gaux, mv baac mbuo zuqc ging jienv hnyouv. Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'nyeic zaang da'yietv yiemc gorngv, hnangv naaiv da'yietv yie kuinx mienh, kuinx meih mbuo oix zuqc tengx maanc mienh tov Tin-Hungh, oix zuqc weic ninh mbuo daux gaux jouh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo buatc nzunc nzunc daux gaux naaic, mbuo daux gaux naaic, mbuo laengz zingh Tin-Hungh ndaangc. Laengz zingh Tin-Hungh se Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh zoux nyei gong. Liuz mbuo ceng baaix Tin-Hungh, liuz mbuo qiemx zuqc nyei mbuo jouh Tin-Hungh. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Yiem naaiv oc, ninh yaac daux gaux weic Ko^lo^si Zingh nyei mienh. Yiem naaiv Ko^lo^si Sou, ninh tov Tin-Hungh weic Ko^lo^si Zingh nyei jiu-baang oc. Mbuo buatc mv daan hnangv, ninh yaac laengz zingh Tin-Hungh weic Ko^lo^si Zingh jiu-baang mienh. Baulo ninh mengh nyei gorngv taux oc, daux gaux nyei jienv yiem ninh ganh nyei gorqv-zeic maengc. Naaiv mbuo buatc taux mbuo naaic, yie sienx gorngv mbuo sienx Yesu mienh naaic, zorqv mbuo zaah Ging-Sou mienh, mbuo mv zeiz daux gaux weic mbuo nyanc hnaangx fai mbuo cuotv jauv fai m'deix naaic benx pou-tong nyei sic. Mv baac daux gaux naaic dongh mbuo caux Ziouv jiu tong nyei, dongh mbuo mv qiemx zuqc longc nyei yietc nyungc. Mv baac mbuo caux Ziouv jiu tong gorngv waac hnangv Baulo tengx Ko^lo^si mienh nor. Ko^lo^si naaic ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo wangc siangx, ninh mbuo gengh hnamv mienh nyei. Hnangv naaic haaix jangx mv zuqc daux gaux weic ninh mbuo, mv baac Baulo lengc jeiv daux gaux weic ninh mbuo. Yiem naaiv mbuo buatc mengh nyei oc, yiem naaiv da'yietv Ko^lin^to Sou da'yietv zaang 11 ninh gorngv, weic zuqc meih mbuo tengx yie mbuo daux gaux, hnangv naaic ziouc maaih mienh camv laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh dau mienh camv nyei daux gaux waac ceix en bun yie mbuo. Fi^lipv^poi Sou da'yietv zaang 19 yiemc fih hnangv nyei oc, yie yietc zei oix jaa a'hneiv weic zuqc hiuv duqv meih mbuo tengx yie daux gaux. Yesu Giduc nyei Singx Lingh tengx yie. Mbuo buatc taux, ninh gorngv ninh gengh laengz zingh gorx hiuv duqv gorngv mbuo daux gaux. Nzunc baav naaic mbuo daux gaux liuz, mbuo buatc Tin-Hungh zoux nyei gong, zoux mbuoqc horngh nyei gong. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo buatc cing camv gorx ziex nyungc-nyungc zeiv nyei. Yie gorngv camv nyei mv baac yie mingh siepv nyei bun mbuo mangc oc. Tin-Hungh nyei mienh laanh tengx laanh daux gaux yiem naaiv Ging-Sou buangv nzengc. Sorng mbuo doqc loz-ngaengc waac mienh mv deix nor, yie gorngv naaic mbuo hiuv duqv nyei. Yopv ninh daux gaux weic ninh nyei doic. Yopv 42 zaang da'10 yiemc. Mose daux gaux weic ninh nyei Aalon, oc, mbuo buatc Nzamc Leiz-Latc Sou da'juov zaang 20 yiemc. Mose daux gaux weic Mi^li^am, oc, Saauv Mienh Sou 12 zaang 13 yiemc ninh nyei dorc. Saa^mu^en daux gaux weic I^saa^laa^en Mienh, da'yietv Saa^mu^en Sou da'cietv zaang da'hmz yiemc caux da'juov yiemc. Ndaawitv Hungh daux gaux weic I^saa^laa^en Mienh, da'nyeic Saa^mu^en Sou 24 zaang 17 yiemc. Ndaawitv, oc, ninh daux gaux weic ninh nyei dorn Solomon, da'yietv Zunh Doic Douh 29 zaang 19 yiemc, 19 yiemc. He^se^kaa^yaa, oc, daux gaux weic Yu^ndaa, da'nyeic Hungh Douh Sou 19 zaang 14 yiemc taux 19 yiemc. I^saa^yaa daux gaux weic Tin-Hungh nyei mienh, I^saa^yaa Sou 63 zaang 15 yiemc, 64 zaang 12 yiemc. Ndaa^ni^en, oc, Ndaa^ni^en daux gaux weic I^saa^laa^en Mienh, yiem Ndaa^ni^en Sou da'juov zaang da'faam yiemc taux 19 yiemc. E^se^ken daux gaux weic I^saa^laa^en Mienh, E^se^ken da'juov zaang da'betv yiemc. Ne^he^mi, oc, daux gaux weic Yu^ndaa Mienh, yiem Ne^he^mi Sou da'yietv zaang da'feix yiemc taux 11 yiemc. Yesu daux gaux weic ninh sai-gorx mbuo, yiem Yo^han Sou 17 zaang da'juov yiemc taux 24 yiemc. Ye^lu^saa^lem Zingh nyei jiu-baang mienh daux gaux weic Bide, bun ninh haih cuotv loh, yiem Gong-Zoh Sou 12 zaang da'hmz yiemc. Baulo daux gaux naaic, ninh daux gaux camv gorx, norm-norm jiu-baang ninh fiev fienx ninh bun nyei jiu-baang naaic, ninh daux gaux weic ninh mbuo. Mbuo hoqc taux Baulo daux gaux norm-norm jiu-baang hnangv ninh daux gaux weic Ko^lo^si jiu-baang nor. Weic naaiv mbuo oix mangc yietc yiemc yietc yiemc mangc jienv mingh oc. Da'yietv mbuo mangc taux maiv dingh liouh nyei daux gaux. Mbuo buatc taux da'yietv nyungc, mbuo buatc taux Ko^lo^si Sou da'yietv zaang da'juov yiemc. Ninh gorngv, Weic naaiv yiem yie mbuo haiz liuz meih mbuo nyei jauv-louc wuov hnoi, yie mbuo maiv dingh liouh nyei weic meih mbuo daux gaux, tov Tin-Hungh bun meih mbuo maaih yiem Singx Lingh daaih nyei cong-mengh caux heuc zoih haih hiuv nzengc Tin-Hungh nyei za'eix. Weic naaiv, weic haaix nyungc? Weic naaiv naaic weic haaix nyungc? Ninh gorngv weic naaiv naaic mbuo zuqc mangc nzuonx jiex daaih mbuo hoqc taux wuov. Weic haaix nyungc oc? Weic I^mbaa^faa, ninh mbuo nyei dorh jiu-baang nyei mienh. mingh mbuox Baulo yiem jienv loh gorngv oc, Singx Lingh bun ninh mbuo za'gengh hnamv mienh. Yiem Ko^lo^si jiu-baang naaic ninh mbuo gengh hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo gengh hnamv mienh. Mv gunv gorngv ninh mbuo buangh zuqc ziex nyungc, mv gunv gorngv maaih ziex nyungc jaav nyei bieqc ninh mbuo jiu-baang, mv baac ninh mbuo gengh hnamv haic Tin-Hungh, hnamv haic Tin-Hungh nyei mienh. Weic naaiv oc, weic Baulo hiuv duqv naaic liuz, Baulo ziouc mv dingh liouh nyei daux gaux weic Ko^lo^si jiu-baang mienh. Haaix jangx mbuo haiz taux nor, se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv, o, norm jiu-baang mienh ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo gengh hnamv haic mienh. Mv deix mienh naaiv ninh mbuo wangc siangx nyei. Hnangv naaic nor mbuo haaix jangx mbuo mv zuqc tengx ninh mbuo daux gaux aqv, weic zuqc camv nyei oc, mbuo haiz mienh daux gaux naaic, kungx haiz mienh daux gaux weic zuqc mienh mv wangc siangx. Ninh mbuo lingh wuonh mv wangc siangx, ninh mbuo nyei hnyouv mv wangc siangx, ninh mbuo sin mv wangc siangx, o, ninh mbuo gorngv hnangv nor mbuo se daaih daux gaux. Mv baac mv norm jiu-baang oc, ninh mbuo wangc siangx nyei, ninh mbuo longx nyei, ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo hnamv mienh nyei. Mv baac Baulo daux gaux weic ninh mbuo. Naaiv yaac njaaux taux mbuo gorngv oc, mv dungx dingh liouh nyei daux gaux. Mbuo zuqc daux gaux dongh ninh mbuo jorm nyei coc, ninh mbuo longx nyei coc naaic, mbuo gauh faatv zuqc daux gaux weic zuqc haaix nyungc oc? Se gorngv ninh mbuo duqv longx coc, gauh maaih ging-borqc daaih hoic taux ninh mbuo nyei maengc. Ninh mv dingh liouh nyei weic ninh mbuo daux gaux. Mv dingh liouh naaic mv zeiz gorngv maaih linh maaih louc nyei, mv zeiz dongh naaic oc. Maaih deix mienh gorngv mbuo mv dingh liouh nor, haaix zanc naaic baac ninh daaih nzamc jienv waac naaic, mv zeiz. Mv dingh liouh daux gaux naaic, Baulo mbuox Te^saa^lo^ni^gaa Zingh nyei mienh oc, hnangv naaiv gorngv oix zuqc maiv dingh liouh nyei daux gaux. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'5 zaang da'17 yiemc. Maiv dingh liouh nyei daux gaux nyei eix leiz naaic oix zuqc hnangv nor oc. Ninh eix leiz hnangv nor, oix zuqc maaih hnyouv, maaih fiem-fingx, maaih juoqc setv, zanc-zanc zieqv duqv Ziouv. Zanc-zanc ziangh yiem Ziouv nyei nza'hmien, hiuv duqv Ziouv zanc-zanc mangc jienv ninh mbuo. Mbuo zanc-zanc caux Ziouv maaih jiu tong. Naaiv naaic mbuo buatc taux hnangv Ne^haa^mi zoux nyungc zeiv. Ne^haa^mi Sou da'2 zaang da'4 yiemc, mbuo buatc taux yiem sic mbu'ndongx naaic ninh zieqv duqv Ziouv nyei juoqc setv, Ziouv nyei fiem-fingx, Ziouv nyei qaqv, Ziouv nyei mouz deic. Maiv dingh liouh naaic hnangv nor. Mv zeiz gorngv mbuo mingh haaix ndau baac nzamc jienv mingh oc, mbuo buatc taux. Mv zeiz dongh naaic. Naaiv fih hnangv yaac mbuo buatc taux Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei hnangv Baulo mbuox E^fe^so Zingh nyei mienh yiem E^fe^so Sou da'6 zaang 18 ninh gorngv, oix zuqc kaux Singx Lingh zanc-zanc weic nyungc-nyungc jauv daux gaux tov Tin-Hungh. Weic naaiv oix zuqc ging jienv hnyouv daux gaux. Naaiv maiv dungx guangc. Oix zuqc maiv dingh liouh nyei weic Tin-Hungh nyei zuangx mienh daux gaux. Maiv dingh liouh nyei daux gaux oix zuqc maaih hnyouv cau fiem taux mienh oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo zuqc maaih hnyouv cau fiem taux mienh weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh gorngv oix zuqc ging jienv hnyouv naaic. Ging jienv hnyouv naaic mbuo mienh nyei waac hnangv nor gorngv, haaix jangx gorngv mbuo nyei hnyouv nyie nyei, mbuo nyei hnyouv nzang nyei, mbuo nyei hnyouv hiuv nyei, zeiz nyei hnangv nor oc. Ging jienv hnyouv naaic maaih eix leiz gorngv mbuo oix zuqc hiuv duqv mienh nyei sic. Mbuo zuqc cau fiem taux mienh nyei sic, mbuo cingx haih daux gaux weic mienh. Corc mbuo mv hiuv duqv mienh buangh nyei sic naaic, mbuo hnangv naaiv haih daux gaux weic mienh. Naaiv jienv nyei ninh gorngv, mbuo mv hiuv duqv mienh buangh nyei sic, mienh qiemx zuqc nyei, mbuo fungc haih tengx ninh mbuo daux gaux duqv horpc. Mbuo gengh oix zuqc ging jienv hnyouv daux gaux naaic, bun cing gorngv mbuo hiuv duqv, mbuo cau fiem. Mbuo zuqc cau fiem taux Tin-Hungh nyei jauv, cau fiem taux mienh nyei jauv oc. Baulo ninh mv dingh liouh daux gaux, weic zuqc Baulo ninh hnamv Tin-Hungh, ninh hnamv Tin-Hungh nyei mienh, ninh ziouc maiv dingh liouh nyei daux gaux weic Tin-Hungh nyei mienh. Hnamv Tin-Hungh liuz, hnamv Tin-Hungh hnamv nyei mienh liuz, ninh mv dingh liouh daux gaux. Weic Baulo ganh caux Tin-Hungh jiu tong daux gaux, ninh yaac daux gaux weic mienh. Weic naaiv mbuo nyei jiu-baang mbuo maaih wuov kuaaiv zeiv wuov, jiu-baang nyei mienh nyei mbuox zeiv wuov. Mbuo horpc zuqc yietc hnoi daux gaux weic yietc buonc mienh. Yiem naaic yietc hnoi beiv buonc mienh, mbuo nyei jiu-baang mienh hnangv nor, mbuo maaih 30 lengh buonc naaic, mbuo zuqc daux gaux yietc hnoi yietc buonc, yietc hnoi yietc buonc daux gaux weic ninh mbuo, bun ninh mbuo hnangv Baulo daux gaux nor, mv gunv ninh mbuo longx nyei fai, bun ninh mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh, bun ninh mbuo oc hnangv naaiv hiuv duqv Ziouv nyei jauv, bun ninh mbuo haih gan longx Tin-Hungh yiem ninh mbuo maengc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux Baulo ninh hnangv nor tov nyei, ninh gorngv, Tov Tin-Hungh bun meih mbuo maaih yiem Singx Lingh daaih nyei cong-mengh caux heuc zoih haih hiuv nzengc Tin-Hungh nyei za'eix, mv zeiz hiuv deix oc. Daux gaux tov Tin-Hungh oc, bun Ko^lo^si Zingh nyei mienh hiuv nzengc Tin-Hungh nyei za'eix, bun Ziouv Singx Lingh gunv nzengc. Naaiv eix leiz naaic, bun Singx Lingh gunv nzengc ninh mbuo, bun Singx Lingh dorh jienv ninh mbuo, bun Singx Lingh longc Tin-Hungh waac daaih yiem buangv ninh mbuo nyei maengc, yiem buangv ninh mbuo hnyouv, gunv nzengc ninh mbuo nyei maengc. Mbuo mouz laanh mienh zuqc qiemx daux gaux weic naaiv oc, bun Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh Ziouv nyei waac daaih gunv nzengc mbuo nyei maengc, dorh jienv mbuo nyei maengc. Ninh gorngv taux bun mbuo hiuv duqv Ziouv nyei za'eix. Ging-Sou naaic mengh nyei njaaux taux gorngv se gorngv mbuo mv hiuv duqv Ziouv nyei za'eix, dongh biux mengh yiem Ziouv nyei waac Ging-Sou, mbuo mv haih ei, ziangh ei Ziouv nyei za'eix. Mbuo yaac mv haih ziangh horpc Ziouv. Mv hiuv duqv zien naaic mv haih ziangh horpc Ziouv nyei hnyouv orqc. Naaiv naaic weic naaiv jienv gorx mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gengh oix zuqc doqc, oix zuqc hoqc, oix zuqc muangx Ziouv nyei waac. Haih doqc wuov deix mbuo ganh doqc, mv haih doqc wuov deix mbuo zuqc muangx mienh doqc daaih taux Ziouv nyei waac liuz, bun mbuo orqc haih hiuv duqv gorngv Ziouv nyei za'eix hnangv nor, liuz mbuo haih ei jienv Ziouv za'eix. Sienx Tin-Hungh naaic hnangv nor. Sienx Tin-Hungh naaic maaih eix leiz gorngv mbuo zuotc Yesu nyei nyungc, mbuo ziangh ei Tin-Hungh oix mbuo ziangh nyei. Maaih Singx Lingh daaih nyei cong-mengh caux hnyouv zoih, hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, cingx daaih haih ziangh duqv horpc Ziouv nyei hnyouv, weic zuqc maaih Ziouv nyei waac gunv jienv hnyouv, gunv jienv normh, gunv jienv nqorngv-famv, gunv jienv mbuo nyei eix orqc. Naaiv eix leiz hnangv nor, ziouc haih gunv jienv mbuo zoux nyei sic. Nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo mienh zoux nyei sic naaic, mbuo nyei behavior naaic, mbuo zoux nyei sic naaic, weic zuqc mbuo yiem hnyouv jiez gorn daaih orqc. Se gorngv mbuo nyei hnyouv mv bun Tin-Hungh waac gunv jienv, mv bun Tin-Hungh Singx Lingh gunv jienv naaic, mbuo zoux nyei sic cingx daaih doix-dekc taux Singx Lingh oix nyei. Mv baac se gorngv mbuo bun Tin-Hungh orqc, Singx Lingh longc ninh nyei waac gunv jienv mbuo, mbuo cingx daaih haih zoux doix-diuc Ziouv nyei waac. Mbuo oix zuqc hiuv duqv Ziouv nyei za'eix. Mbuo oix hiuv naaic, mbuo oix zuqc hoqc, mbuo oix zuqc doqc, mbuo oix zuqc muangx Ziouv nyei waac. Mv daaih gorngv mbuo zuqc doqc, mbuo zuqc hoqc, mbuo zuqc muangx hnangv, mbuo yaac zuqc ei jienv. Ziouv nyei waac naaic bun mbuo bieqc hnyouv ninh nyei za'eix, hiuv duqv Ziouv nyei za'eix, mbuo haih ginv mbuoqc Ziouv nyei za'eix. Zorqv mbuo mv hiuv naaic mbuo mv haih ei orqc. Mbuo hiuv duqv liuz, maaih mienh hiuv nyei mv ei yaac maaih nyei, mv baac mbuo mv hiuv naaic gauh mv haih ei. Hnangv naaic mbuo zuqc hiuv duqv Ziouv nyei waac liuz, mbuo zuqc ginv ei jienv Ziouv nyei waac ziouc biux mengh yiem mbuo ziangh caux zoux nyei, yiem mbuo gorngv nyei. Mangc mbuo nyei maengc naaic, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac liuz, mbuo ei Ziouv nyei waac fai naaic, mbuo mangc zoux cuotv daaih nyei sic naaic eix leiz naaic hnangv nor nyei. Se gorngv mbuo nyei hnyouv zaangh buangv Ziouv nyei waac, bun Ziouv gunv jienv mbuo nyei maengc, goux jienv mbuo, dorh jienv mbuo, mbuo ei jienv Ziouv zoux orqc. Ziouv orqc, mbuo biux mengh yiem mbuo ziangh caux zoux nyei, yiem mbuo ginv gorngv nyei, yiem norm-norm dorngx nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, haaix nyungc gunv mbuo nyei hnamv, wuov nyungc yaac gunv mbuo zoux nyei sic. Mbuo buatc mienh zoux cuotv nyei sic naaic, mbuo loz-hnoi mienh gorngv naaic hiuv duqv, mbuo mienh naaic loz-hnoi gorngv nyei jauv naaic zuqc deix mv zuqc deix weic zuqc ninh mbuo daaih ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh waac zeiz orqc. Mv baac liuz nor ninh mbuo gorngv daaih wuov bung ndau zeiz nor gorngv loz-hnoi mienh gorngv mbuo buatc mienh, mbuo buatc mienh mv baac mv buatc hnyouv nor orqc. Mbuo mienh hnangv gorngv naaic zuqc deix nyei, mv baac mv zuqc nzengc orqc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei. Ninh gorngv buatc mienh zoux nyei sic meih hiuv duqv mienh nyei hnyouv aqv. Ninh gorngv haaix nyungc gunv jienv mbuo nyei hnamv nyei sic, gunv jienv mbuo nyei hnyouv naaic, mienh zoux cuotv daaih. M'daaih Ging-Sou ninh gorngv ndiangx orqc, ndiangx longx ziangh biouv longx orqc. Ndiangx mv longx naaic mv haih ziangh biouv longx. Mbuo mangc biouv ziouc hiuv duqv ndiangx nor orqc. Mangc mienh zoux nyei sic mbuo hiuv duqv mienh nyei hnyouv, hiuv duqv dongh setv mienh, dongh nzang mienh, dongh nyungc mienh aqv. Ging-Sou naaic ninh njaaux jienv mengh nyei hnangv nor orqc. Weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih naaic, Tin-Hungh hiuv duqv mbuo nyei fiem-fingx longx jiex. Zien sic hnangv nor, zien sic hnangv nor. Zien sic naaic se gorngv mbuo mv hiuv duqv, mbuo mv hiuv duqv naaic mbuo mv haih sienx. Mbuo mv hiuv duqv Ziouv nyei za'eix naaic, mbuo yaac mv haih zoux horpc Ziouv nyei hnyouv. Mv daan mv haih zoux hnangv. Hnangv naaiv nor mbuo buatc orqc, mv daan gorngv mv hiuv duqv deix hnangv, mv baac mv hiuv duqv nzengc. Ging-Sou ninh gorngv ninh daux gaux bun mbuo hiuv duqv nzengc Ziouv nyei eix. Maaih mienh camv nyei ninh mbuo hiuv duqv deix Ziouv nyei za'eix nyei. Haiz mienh douc doz naaiv, haiz mienh douc doz naaiv, zinh ndaangc ninh mbuo sienx duqv 50 hnyangx aqv, ninh mbuo doqc deix Ging-Sou naaiv, doqc deix wuov, maaih deix ninh mbuo koi daaih ninh mbuo mangc deix fai, haiz mienh gorngv deix fai, haiz mienh sing deix orqc. Ninh mbuo hiuv duqv naaic nyei, mv baac ninh mbuo mv hiuv nzengc Ziouv nyei za'eix. Baulo ninh daux gaux mbuo mangc ninh gorngv, bun meih mbuo maaih heuc zoih caux maaih cong-mengh. Mbuo mienh nyei waac orqc, naaiv ninh gorngv maaih cong-mengh, mv baac zien-zien nor mbuo zuqc maaih wuonh zaang orqc. Mbuo zuqc maaih wuonh zaang liuz bun mbuo haih maaih cong-mengh. Cong-mengh naaic dongh mbuo ginv, haih ginv duqv zuqc nyei orqc hnangv nor. So weic naaic ninh gorngv hiuv duqv Ziouv nyei za'eix, bun Ziouv dorh nyei mienh biux mengh yiem ninh mbuo ziangh caux zoux nyei sic, liuz tong taux ninh mbuo juoqc setv, tong taux ninh mbuo fiem-fingx, tong taux ninh mbuo ziangh nyei maengc. Naaiv hnangv nor. Weic naaiv jienv nyei hnangv yie lorqc gorngv, mbuo sienx Yesu mienh aqv, mbuo mv zuqc gorngv mbuo zuqc dangh ziepc nzaangc jaax. Mv zuqc gorngv mbuo zuqc maaih norm fangx dorh mienh waac daaih nyei, goiv naetv jienv mbuo nyei biauv gorngv naaic mbuo benx Yesu mienh. Naaic miuc-fangx naaic mbuo mv horpc zuqc an mbuo biauv orqc. Ging-Sou ninh gorngv cuotv liuz Tin-Hungh mv duqv zaangc ganh nyungc zienh. Mv dungx weic ganh zoux haaix nyungc miuc-fangx daaih zaangc nor. Weic naaiv se gorngv mbuo mingh taux yie mbuo biauv fai mbuo mingh taux dongh yie hiuv nyei mienh orqc, dongh mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, ninh mbuo mv maaih miuc-fangx gorngv beiv taux Yesu jauv orqc, weic zuqc naaic mv maaih haaix dauh buatc taux Yesu nyei fangx. Naaic mbuo mv dorh fangx daaih beiv. Mv baac mbuo ziangh nyei, mbuo zoux nyei sic yiem mbuo biauv zong orqc. Naaic biux mengh taux mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic, mbuo ziangh mbuo zoux naaic, mbiuv dongh naaic. Mv zeiz maaih fangx naetv njongc, mv zeiz mbuo dangh, mv zeiz mbuo zuqv, mv zeiz mbuo gorngv nyei, mv baac mbuo ziangh nyei. Naaiv jienv mbuo mangc taux Ging-Sou naaic yiem Cong-Mengh Waac Sou 19 zaang da'nyeic mingh taux da'faam, donv taux mv maaih wuonh zaang nyei mienh, mv maaih cong-mengh nyei mienh, mv maaih heuc zoih nyei mienh. Ninh donv taux naaiv hiev gormx fungc oc. Ninh gorngv, mienh maiv maaih wuonh zaang se maiv benx. Hnyouv beqv nyei mienh yaac haih zoux dorngc sic. Mienh laaix ganh hngongx zuqc baaic, ninh nyei hnyouv qiex jiez haic Ziouv. Yiem Ging-Sou naaiv mbuo mouz laanh mienh horpc zuqc jangx yiem Ging-Sou oc. Mienh hngongx mienh mbuo zoux, ninh mbuo zoux hoic ninh mbuo ganh, mv baac ninh mbuo qiex jiez Tin-Hungh. Ninh mbuo zoux liuz zuiz, ninh mbuo buangh zuqc zuiz jaax-zinh, ninh mbuo nqemh Tin-Hungh mv tengx ninh mbuo, ninh mbuo guaix Tin-Hungh. Ninh mbuo qiex jiez haic Tin-Hungh. Ninh gorngv yiem Ho^se^yaa Sou, yiem Ging-Sou mbuo yaac zuqc gengh qiemx zuqc jangx taux nyei. Ho^se^yaa Sou da'feix zaang da'luoqc yiemc gorngv, Yie nyei baeqc fingx, Tin-Hungh gorngv taux, Yie nyei baeqc fingx zuqc mietc laaix maiv maaih wuonh zaang. Yie nyei baeqc fingx zuqc mietc weic maiv maaih wuonh zaang. Weic zuqc meih mbuo nqemh wuonh zaang, yie ziouc nqemh meih mbuo, maiv bun meih mbuo zoux sai mienh fu-sux yie. Weic zuqc meih mbuo la'kuqv meih mbuo nyei Tin-Hungh nyei leiz-latc, yie yaac oix la'kuqv meih mbuo nyei zeiv-fun. Weic mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, mbuo la'kuqv Tin-Hungh, mbuo nyei zeiv-fun ziex doic zuqc ndaam-dorng. Naaiv mbuo zoux nyei zuiz mbuo ganh zuqc ndaam-dorng aqv. Mbuo zoux nyei sic hoic taux ziex doic mienh. Naaiv naaic hnangv nor nyei, bun mbuo mangc taux Baulo gorngv oc, mv hiuv duqv Ziouv nyei mienh nyei za'eix naaic gengh kouv nyei. Baulo ninh gorngv nqaengc gorngv, ninh gorngv mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix nyei mienh, mv longc cong-mengh wuonh zaang mienh gorngv, yiem hnangv maiv sienx nyei mienh yiem wuov nor. Naaiv yiem wuov E^fe^so Sou da'feix zaang 17 mingh taux 19 yiemc gorngv, ninh mbuo yiem hnangv maiv sienx nyei mienh yiem nor, ninh mbuo hnamv nyei sic maiv lamh longc, ninh mbuo nyei hnyouv hmuangx, maiv mengh baeqc Tin-Hungh ceix nyei maengc, yaac maiv maaih ninh mbuo nyei buonc, weic zuqc ninh mbuo nyei hnyouv ngaengc haic ziouc hngongx mi'aqv. Ninh mbuo hmien beih hoz, maiv hiuv duqv nyei, sueih binc, ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyungc-nyungc maiv cing-nzengc nyei sic. Ninh gorngv taux mv maaih wuonh zaang. Yie se gorngv mienh zoux cuotv nyei sic naaiv bun mbuo buatc taux ninh mbuo maaih Tin-Hungh nyei wuonh zaang, cong-mengh, heuc zoih, dongh hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix nyei fai? Naaiv naaic bun mbuo buatc taux nqaengc nyei hnangv nor oc. Weic naaiv ninh gorngv taux da'nyeic nyungc, biux mengh taux ninh tov nyei mbiuv. Ninh tov haaix nyungc oc? Yiem Ko^lo^si Sou da'yietv zaang da'ziepc yiemc taux 11 ninh gorngv, Meih mbuo yiem seix zaangc ziouc zoux puix Tin-Hungh, yaac zanc-zanc zoux horpc ninh nyei hnyouv, haih zoux duqv nyungc-nyungc kuv sic, yaac yietc zei hiuv duqv Tin-Hungh, tov Tin-Hungh longc ninh njang-laangc nyei qaqv. Ninh gorngv, bun meih mbuo yiem nyungc-nyungc sic maaih qaqv henv jiex, meih mbuo ziouc maaih noic diev duqv maanc sic yaac njien-youh nyei. Maaih noic diev duqv mbuo buangh nyei kouv naanc, mv baac mbuo yaac njien-youh nyei diev. Weic zuqc haaix nyungc? Mv deix oc, mv deix i ziex yiemc Ging-Sou naaiv oc, mv deix i ziex yiemc Ging-Sou, i yiemc Ging-Sou naaiv, mv deix i yiemc Ging-Sou bun mbuo buatc cing biaa nyungc, biaa nyungc mouz deic mbuo hnangv haaix nor yiem puix Tin-Hungh. Da'yietv nyungc ninh gorngv taux yiem seix zaangc zoux puix Ziouv yaac zanc-zanc zoux horpc ninh nyei hnyouv. Naaiv yiem da'ziepc yiemc wuov ninh gorngv zoux puix naaic, Janx-Gikc waac hnangv nor, zoux puix naaic maaih eix leiz gorngv nziang duqv fih ndongc. Zoux puix naaic nziang duqv fih ndongc maaih eix leiz gorngv sienx Yesu mienh oix zuqc nziang fih ndongc Tin-Hungh liepc nyei cih cunx ndorqc. Mbuo zuqc nziang fih ndongc Tin-Hungh liepc nyei cih cunx ndorqc. Naaic Janx-Gikc waac eix leiz hnangv nor, nyungc zeiv hnangv naaiv oc. Bide ninh gorngv Tin-Hungh se cing-nzengc, sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc zoux cing-nzengc. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang 15 yiemc. Naaiv naaic dongh mv yiemc Ging-Sou oc, yiem puix Tin-Hungh naaic, mbuo nziang fih ndongc, sienx Yesu mienh naaic mbuo nziang fih ndongc Tin-Hungh cih cunx ndorqc naaic, Tin-Hungh cing-nzengc, mbuo yaac zuqc zoux cing-nzengc, nziang fih ndongc dongh naaiv oc. Naaiv eix leiz dongh naaic aqv. Sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo nyei mouz deic naaic, ziangh mbuo nyei maengc hnoi-hnoi zoux nyei sic, maaih Singx Lingh bun maaih cong-mengh caux hiuv Ziouv nyei za'eix. Hnangv Baulo mbuox Te^saa^lo^ni^gaa jiu-baang nor, Yie mbuo tengx meih mbuo zungx qaqv, nunz meih mbuo nyei hnyouv, zanc-zanc kuinx meih mbuo yiem seix zaangc oix zuqc yiem puix Tin-Hungh, dongh heuc meih mbuo daaih bieqc ninh nyei guoqv nyei, juangc ninh nyei njang-laangc wuov dauh. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'nyeic zaang 12 yiemc, yiem E^fe^so Sou da'feix zaang da'yietv yiemc, Yie, Baulo, weic Yesu zuqc wuonx jienv loh, yie kuinx meih mbuo yiem seix zaangc oix zuqc yiem puix Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih wuov zanc, oix meih mbuo hnangv haaix nor yiem. Yiem Fi^lipv^poi Sou da'1 zaang 27 yiemc gorngv, gauh longc jienv jiex, meih mbuo yiem seix zaangc oix zuqc zoux nyungc-nyungc puix duqv Tin-Hungh nyei kuv fienx. Hnangv naaiv, maiv gunv yie duqv mingh meih mbuo naaic fai maiv duqv mingh, yie duqv haiz meih mbuo gorngv meih mbuo sienx wuonv, horpc fiem dongh eix, dongh diuc hnyouv nzaeng jienv mbuo nyei sienx nyei kuv fienx, maiv bun ndortv. Mbuo buatc taux haaix yiemc Ging-Sou? Mv deix ziex yiemc ziex norm jiu-baang nyei Ging-Sou ninh gorngv taux yietc nyungc oc. Yiem seix zaangc oix zuqc yiem puix sienx Tin-Hungh mienh. Yiem seix zaangc oix zuqc yiem puix kuv fienx. Yiem seix zaangc oix zuqc yiem puix Giduc nyei kuv fienx nyei mienh, puix Tin-Hungh heuc mbuo daaih nyei mienh, hnangv haaix yiem puix oc. Da'nyeic nyungc oc, mbuo haih zoux duqv nyungc-nyungc kuv sic. Da'10 yiemc wuov ninh gorngv, weic maaih Singx Lingh ceix bun nyei cong-mengh caux hiuv duqv Ziouv nyei eix biux mengh kuv fienx nyei sic. Zoux kuv sic se benx Singx Lingh ziangh nyei biouv oc. Hnangv nor, yiem Yo^han Sou 15 zaang da'8 yiemc, Yesu gorngv, Se gorngv meih mbuo ziangh biouv gitv, meih mbuo ziouc bun mienh taaih yie nyei Die. Hnangv naaic meih mbuo ziouc benx yie nyei sai-gorx. Mienh haaix zanc gorngv mbuo benx Yesu mienh? Mv zeiz ziepc nzaangc jaax, mv zeiz fangx naetv njongc, mv zeiz mbuo gorngv mbuox mienh. Meih mbuo benx Yesu sai-gorx. Yesu gorngv oc, mbuo benx Yesu sai-gorx se gorngv mbuo ziangh biouv gitv. Ziangh biouv gitv, hnangv naaic meih mbuo ziouc benx ninh nyei sai-gorx. Mbuo buatc taux Yesu mienh haih ziangh biouv gitv, haih zoux kuv sic, weic mbuo ziangh jienv Yesu oc. Corc mbuo doqc Yo^han Sou 15 zaang naaic gorngv jienv mengh oc, meih mbuo zuqc ziangh jienv yie, yie yaac ziangh jienv meih mbuo. Se gorngv mbuo mv ziangh jienv yie oc, mbuo zoux mv cuotv haaix nyungc. Mbuo ziangh jienv yie mv baac mbuo mv cuotv biouv, mbuo zuqc pitv guangc mingh dorh mingh bun douz buov. Ziangh jienv Tin-Hungh naaic maaih eix leiz gorngv mbuo oix zuqc zanc-zanc bangc kaux. Mbuo zoux ndeic mienh mbuo hiuv duqv nyei oc, mbuo zuangx jienv hmei fai haaix nyungc fai oc, nor mbuo buatc ninh louc jienv mingh oc, nor naaic ninh bangc ninh gorn oc, bangc ninh nzungh, bangc ga'ndiev ndau, bangc wuom, baeng daaih yungz yietc diuh nor oc. Mv baac corc mbuo pitv guangc deix nor, ninh daic mi'aqv, mingh douc naaic hnangv nor. Maaih eix leiz gorngv mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo zuqc zanc-zanc bangc kaux Tin-Hungh. Mbuo zuqc zanc-zanc bangc kaux Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo mienh nyei waac gorngv maiv dingh liouh nyei daux gaux. Maaih eix leiz gorngv mbuo zanc-zanc ziangh yiem Tin-Hungh nza'hmien. Mv gunv gorngv mbuo zoux haaix nyungc fai mv gunv mbuo mingh haaix, mbuo yiem haaix norm dorngx, mbuo zuqc ziangh yiem Tin-Hungh nza'hmien. Naaiv ninh gorngv taux, ninh gorngv liuz nzunc hnoi nor, da'faam nyungc mbuo hoqc taux orqc. Liuz zoqc yietc zei hiuv Tin-Hungh. Yesu mienh mbuo qiemx zuqc Singx Lingh bun mbuo maaih cong-mengh hiuv Tin-Hungh nyei za'eix. Mbuo oix zuqc tov Ziouv tipv cong-mengh hnangv Yaagorpc Sou da'3 zaang 17 yiemc heuc nor, haaix dauh nyei cong-mengh mv gaux, oix zuqc tov Tin-Hungh bun mbuo maaih cong-mengh. Weic haaix nyungc orqc? Weic zuqc mbuo mouz laanh mienh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei cong-mengh. Liuz haih dorh Ziouv nyei waac. Cong-mengh naaic hnangv nor, cong-mengh naaic mbuo dorh Ziouv nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc. Maaih eix leiz gorngv mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv liuz, mbuo ziangh mbuo nyei maengc ei jienv Tin-Hungh nyei waac naaic hnangv nor orqc. Maaih mbiuv yiem mbuo jaa hiuv camv faaux. Maaih mbiuv yiem mbuo jaa hnamv Ziouv camv faaux, yaac maaih mbiuv yiem mbuo jaa ei Ziouv camv faaux. Zorqv mbuo hiuv Tin-Hungh camv faaux, mbuo hnamv Tin-Hungh camv faaux, mbuo cingx haih ei Ziouv camv faaux. Mv deix mbiuv nor, gorngv taux mbuo, mbuo hiuv duqv gorngv orqc, mbuo yietc zei hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo mv haih mbuox mienh gorngv heuc mienh ei Ging-Sou orqc. Mbuo buatc taux maaih mienh camv nyei njaaux mienh ei Ging-Sou, mv baac mv mbuox ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, yaac mv mbuox ninh mbuo hnamv Tin-Hungh. Se gorngv mienh mv hiuv duqv Tin-Hungh, mv hnamv Tin-Hungh naaic, ninh mbuo mv haih ei Tin-Hungh yiem ninh mbuo maengc naaic hnangv nor. Da'feix nyungc orqc, mbuo mangc taux gengh-nqaengc nyei, ninh gorngv maaih qaqv henv jiez daaih. Yiem 11 yiemc ninh gorngv maaih Singx Lingh nyei, maaih Singx Lingh bun nyei cong-mengh cingx daaih haih hiuv Ziouv nyei za'eix. Hiuv Ziouv za'eix mienh orqc, bun mbuo maaih heuc qaqv henv jiez daaih, weic Singx Lingh zoux gong yiem Ziouv nyei waac, Ging-Sou, yiem mbuo nyei maengc. Naaiv hnangv nor, E^fe^so Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Yie tov Zaangc Diex ei ninh hlo haic nyei domh njang-laangc longc Singx Lingh ceix qaqv bun meih mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz henv jiez daaih. Zorqv mbuo mangc mbuoqc yiemc Ging-Sou naaiv, ninh gorngv ninh daux gaux mbuox E^fe^so Zingh nyei jiu-baang, ninh gorngv, Tov Singx Lingh ceix qaqv bun meih mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz henv jiez daaih. Mbuo buangh zuqc nyei sic yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo hnamv daaih haaix nyungc bun mbuo haih henv? Mbuo ganh maaih qaqv haih henv nyei fai orqc? Mv maaih. Oix zuqc bangc kaux Singx Lingh longc Ziouv nyei waac bun mbuo nyei hnyouv haih henv jiez daaih. Yiem wuov Lomaa Sou 15 zaang 13 yiemc fih hnangv nyei, ninh gorngv, Baulo ninh gorngv, Tov Tin-Hungh, dongh bun meih mbuo maaih lamh hnamv wuov dauh, bun meih mbuo maaih njien-youh yaac maaih baengh orn taux daauh, weic zuqc meih mbuo sienx ninh. Hnangv naaic, Singx Lingh nyei qaqv ziouc bun meih mbuo zanc-zanc maaih lamh hnamv aqv. Singx Lingh nyei qaqv bun meih mbuo zanc-zanc maaih lamh hnamv. Yiem mbuo jiu-baang naaiv mbuo haiz taux mbuo bangc kaux Singx Lingh hnangv nyei fai oc? Mbuo zoqc nyei mbuo gorngv, o, mbuo bangc kaux Yesu, Yesu, mbuo mv gorngv taux Tin-Hungh Singx Lingh. Tin-Hungh Singx Lingh zoux nyei gong oc, longc Tin-Hungh nyei waac hnangv nor zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Da'hmz nyungc oc, mbuo maaih noic diev duqv yiem maanc sic. 11 yiemc wuov ninh gorngv, maaih Singx Lingh bun nyei cong-mengh cingx daaih hiuv duqv Ziouv nyei za'eix, ziouc haih maaih noic diev maanc sic yaac maaih njien-youh. Hiuv duqv Ziouv nyei eix caux maaih Singx Lingh dorh nyei mienh naaic, ninh mbuo diev duqv ninh mbuo buangh zuqc nyei sic, haih suonc hnyouv nyei yiem ninh mbuo sic mbu'ndongx. Maaih njien-youh orn-lorqc yiem sic mbu'ndongx naaic, weic zuqc maaih Yesu zoux Ziouv. Baengh orn caux orn-lorqc naaic mv zeiz gorngv mbuo mv maaih sic. Yiem naaiv baamh gen Yesu ganh gorngv oc, yiem naaiv baamh gen meih mbuo oix zuqc buangh zuqc sic, buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc. Mv baac naaiv benx caamx baav hnangv sinx mbuo nyei sienx fim hnangv. Sienx fim naaic hnangv jiem, jiem zungv zuqc sinx nyei, mbuo nyei sienx fim yaac zuqc sinx nyei. Mv baac jienv yiem mbuo nyei maengc nor, mv deix sic naaiv, yiem sic mbu'ndongx naaic, mbuo sienx Yesu mienh mbuo maaih Yesu Giduc zoux Ziouv gunv jienv mbuo. Naaiv mbuo buatc nyei oc, Baulo ganh nyei maengc zoux nyungc zeiv oc. Ninh gorngv naaic ninh nyei maengc zoux nyungc zeiv bun mbuo mangc taux ninh gorngv, maaih njien-youh orn-lorqc yiem sic mbu'ndongx naaic. Mbuo jangx duqv ih saah oc, Baulo ninh mbuo zuqc mienh zorqv ninh mbuo wuonx jienv louh oc. Yiem wuov Gong-Zoh Sou 16 zaang 25 yiemc wuov, ninh mbuo hnangv naaiv zoux. Mienh zorqv ninh mbuo wuonx jienv louh, ninh mbuo zueiz jienv nyiemv, zueiz jienv korv-lienh ninh mbuo ganh, zueiz jienv guaix Yesu, zueiz guaix jienv nqemh Tin-Hungh mv tengx ninh mbuo fai oc? Mv zeiz. Ninh mbuo mienh zorqv ninh mbuo wuonx louh mv horpc gorngv fungc oc. Ninh mbuo zoux mbuoqc horngh nyei sic. Liuz mbuo buatc mv dauh sieqv dorn maaih jienv mienv oc, liuz ninh zunc mienv cuotv liuz, dongh dauh sieqv dorn nyei ziouv mv haih duqv nyaanh aqv, gox Janx mborqv ninh mbuo, zorqv ninh mbuo wuonx louh mingh. Ninh mbuo hnangv naaiv zoux. Ndaamv muonz nyei ziangh hoc Baulo caux Silaa daux gaux yaac baaux nzung ceng Tin-Hungh. Ndaamv muonz aah, yiem jienv loh gu'nyuoz ninh mbuo baaux nzung ceng Tin-Hungh. Yiem loh zuiz-mienh yietc zungv yaac muangx ninh mbuo. Ndaamv muonz ndaamv seix ninh mbuo daaih mienh naaiv buoz njormh ziangh guanh loh mienh muangx jienv ninh mbuo baaux nzung. Yie mbuo zueiz jienv naaiv, yie mbuo guaix naaiv, yie mbuo gorngv yie mbuo mv zoux dorngc ninh mbuo, wuonx dorngc yie mbuo, yie mbuo mv zeiz zoux zuiz, ninh mbuo ngaengc naaiv ngaengc wuov, ziex dauh loh nyei mienh hnangv zoux. Mv baac Baulo mbuo gengh mv zoux zuiz, mv baac ninh mbuo zorqv ninh wuonx jienv loh, mv baac ninh mbuo zoux hnyouv, ninh mbuo daux gaux, ninh mbuo baaux nzung ceng Tin-Hungh. Loh nyei mienh haaix dauh haiz nzengc. Zuov taux Tin-Hungh koi nqoi loh gaengh hnangv naaiv zoux oc, goux loh nyei mienh gamh nziex gorngv oix daix ninh ganh aqv. Baulo gorngv, dingh jienv, dingh jienv, yie mbuo mv mingh haaix ndau, yie naaiv nyei. Zoux haaix nyungc wuov deix loh mienh mv biaux yietc dauh. Horpc zuqc naaiv zungv loh mienh biaux nzengc oc, mv baac ninh mbuo mv biaux weic zuqc ninh mbuo haiz kuv fienx dongh muonz naaic. Ninh mbuo buatc mbuoqc horngh nyei sic. Maaih noic diev duqv yiem maanc sic naaic hnangv nor. Baulo ninh daux gaux weic Ko^lo^si jiu-baang mienh. Ninh tov Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih Singx Lingh yiem buangv ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo maaih cong-mengh caux heuc zoih hiuv duqv nzengc Ziouv nyei za'eix. Hiuv duqv Ziouv nyei za'eix nyei mienh, kungx hiuv duqv Ziouv za'eix nyei mienh, hiuv duqv nzengc Ziouv nyei za'eix nyei mienh, hiuv duqv Ziouv nyei waac Ging-Sou nyei mienh, ninh mbuo haih zoux sic puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ninh mbuo haih ziangh horpc Ziouv nyei hnyouv, ninh mbuo haih zoux kuv sic, jaa hiuv duqv Tin-Hungh, jaa henv faaux, jaa hnamv Tin-Hungh, jaa maaih noic diev yiem ninh mbuo buangh zuqc nyei sic. Weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv caamx baav yiem naaiv baamh gen naaiv nangv nyei, ninh mbuo mbenc ninh mbuo maengc yiem yietc liuz yiem nyei dorngx tin-dorngh. Da'faam nyungc oc, Baulo daux gaux nyei waac benx nyungc zeiv bun taux sienx Yesu nyei mienh zuotc. Ko^lo^si Sou da'1 zaang 12 yiemc taux 14 yiemc. Laengz zingh Zaangc Diex weic zuqc ninh bun meih mbuo puix duqv caux yie mbuo, caux ninh nyei mienh oc, maaih buonc yiem ninh nyei njang-laangc guoqv. Naaiv ndongc naaiv longx oc, mbuo maaih buonc duqv yiem tin-dorngh nyei njang-laangc guoqv. Tin-Hungh njoux mbuo leih ndutv hmuangx nyei qaqv suiv bieqc ninh nyei Dorn hnamv nyei guoqv. Ninh nyei Dorn zuoqc mbuo nzuonx daaih, se ninh guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo oix mangc ziex joux waac nyei, mbuo caeqv daaih mangc muonc oc. Da'yietv mbuo mangc taux Baulo nyei daux gaux se zoux nyungc zeiv benx fangx bun mbuo zuotc. Mbuo caux daux gaux naaic, mbuo buatc oc, mbuo nyei daux gaux naaic horpc zuqc mv daan maaih tov Ziouv, mv baac oix zuqc maaih ceng laengz zingh Ziouv. Naaiv Baulo yiem ziex buonv sou oc, yiem Fi^lipv^poi Sou da'4 zaang da'6 yiemc, da'yietv Ti^mo^tai Sou da'2 zaang da'1 yiemc, Ko^lo^si Sou da'4 zaang, Gong-Zoh Sou 27 zaang, Lomaa Sou da'1 zaang da'8 yiemc, da'yietv Ti^mo^tai Sou da'1 zaang 12 yiemc. Mbuo buatc taux camv nyei ninh daux gaux naaic ninh laengz zingh Tin-Hungh. Ging-Sou njaaux taux mbuo horpc zuqc laengz zingh yaac ceng Zaangc Diex Tin-Hungh weic haaix nyungc? Mbuo mangc daaih ninh gorngv taux ninh gorngv, mbuo daux gaux naaic mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh, mbuo yaac zuqc ceng Tin-Hungh weic haaix nyungc oc? Weic zuqc mbuo puix duqv caux ninh nyei mienh maaih buonc yiem njang-laangc nyei guoqv. Naaiv tin-dorngh guoqv oc. Naaiv se mbuo nyei njoux en aqv. Mbuo zuqc ceng Tin-Hungh weic zuqc ninh njoux mbuo. Mbuo nyei njoux en daaih gengh puix duqv ceng oc. Tin-Hungh njoux mbuo naaic ninh puix duqv ceng haic aqv. Naaiv jienv gorngv, mv baac mbuo zuqc, naaiv jienv nyei mbuo maaic, ninh gorngv taux gorngv, ninh gorngv mv daan ninh gorngv, mbuo puix duqv caux ninh maaih buonc yiem ninh nyei njang-laangc nyei guoqv. Laengz oc. Naaiv hnangv nor, naaiv gengh laengz zingh Tin-Hungh mv gaux mbuo nyei njoux en naaiv. Laengz zingh mv gaux Tin-Hungh nyei njoux en. Se gorngv mbuo taux tin-dorngh nor, mbuo yaac laengz zingh mv gaux weic naaiv yiem tin-dorngh oc, mbuo buatc oc, fin-mienh, mbuo buatc wuov deix mienh gox mienh 24 laanh oc, ziangh hnoi ziangh muonz nyei zaangc Tin-Hungh, ziangh hnoi ziangh muonz ceng Tin-Hungh weic zuqc ceng mv gaux, weic zuqc Tin-Hungh zoux nyei gong bun mbuo zuiz-mienh. Mv baac mbuo haih weic sienx kaux Yesu, mbuo haih maaih buonc, haih maaih buonc yiem ninh nyei njang-laangc nyei guoqv, cing-nzengc nyei tin-dorngh guoqv. Ninh zeix mbuo daaih. Tin-Hungh zeix dauh doix mienh daaih. Dauh doix mienh mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo baamz zuiz. Zuiz bun mbuo caux Tin-Hungh leih go nqaeqv jienv. Mv baac Yesu Giduc daaih zuoqc mbuo. Yesu daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz, weic bun mbuo haih caux ninh, weic mbuo zipv oc, weic mbuo sienx kaux Yesu zoux nyei gong, ninh zipv mbuo nzuonx daaih aengx benx ninh nyei naamh nyouz, bun mbuo mv daan gorngv benx ninh naamh nyouz hnangv, bun mbuo maaih buonc yiem ninh nyei njang-laangc nyei guoqv. Yiem naaiv baamh gen mbuo hnamv daaih haaix norm guoqv yiem naaiv lungh ndiev funx benx njang-laangc nyei guoqv. Mbuo mangc ih zanc ninh mbuo ndiqv oc, ninh mbuo ndiqv mbaan yiem naaiv lungh ndiev, ninh mbuo daaih Meiv Guoqv deic-bung ndiqv oc, ziex norm guoqv ninh mbuo daaih taux naaiv deix ndiqv. Liuz ninh mbuo gorngv zoux haaix nyungc, ninh mbuo gorngv ziex norm guoqv ninh mbuo mv daaih jiex Meiv Guoqv deic-bung, ninh taux ninh gorngv, O, yie mbuo gengh hnamv zaaic zinh ndaangc haiz mienh sing ziex nyungc taux mbuo guoqv. Taux daaih yie mbuo gengh mbuoqc horngh gorx, ninh mbuo nyanc ga'naaiv, ninh mbuo mingh naaiv mingh wuov, ninh mbuo gengh mbuoqc horngh ziex nyungc nyei, ninh mbuo gengh hnamv zaaic mbuo nyei guoqv naaic ndongc naaiv. Yiem ganh norm guoqv nor, ninh mbuo funx gorngv mbuo nyei guoqv naaic gengh benx longx nyei norm guoqv, longx haic. Mv baac naaiv naaic mbuo mv haih gorngv taux gorngv mbuo Meiv Guoqv deic-bung naaic benx njang-laangc nyei guoqv, yiem njang haic nyei guoqv naaic mbuo mv haih oc. Nduqc norm dorngx njang haic nyei guoqv naaic, tin-dorngh guoqv hnangv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc, ninh gorngv taux weic naaiv mbuo gengh zuqc laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Da'nyeic ninh gorngv Ging-Sou njaaux taux mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh yaac ceng Tin-Hungh weic haaix nyungc? Weic zuqc Tin-Hungh njoux mbuo leih ndutv hmuangx haic nyei qaqv. Ko^lo^si Sou da'1 zaang 13 yiemc. Tin-Hungh bungx nqoi mbuo, dorh mbuo yiem hmuangx bieqc njang, yiem mienv nyei buoz-ndiev daaih taux Tin-Hungh nyei nza'hmien. Zinh ndaangc naaic mbuo yiem mienv nyei buoz-ndiev, yiem mienv nyei zaux-caaiv, ih zanc mbuo duqv taux Tin-Hungh nyei nza'hmien daaih. Yiem daic nyei dorngx duqv daaih ziangh jienv weic mbuo sienx kaux Yesu Giduc. Weic naaiv mbuo gengh horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Ging-Sou njaaux mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh, ceng Zaangc Diex weic zuqc mbuo duqv suiv bieqc ninh nyei Dorn nyei guoqv. Ko^lo^si Sou da'1 zaang 13 yiemc, benx tin-dorngh nyei baeqc fingx. Yiem Yesu nyei guoqv nyei mienh oix zuqc ei tin-dorngh nyei guoqv nyei lingc caux leiz. Naaiv eix leiz hnangv nor, mbuo baamh mienh yiem naaiv baamh gen mv baac weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mbuo nyei citizen oc, mbuo benx tin-dorngh nyei baeqc fingx. Liuz nor mbuo oc, yiem benx tin-dorngh nyei mienh hnangv nor mbuo zuqc ziangh hnangv tin-dorngh baeqc fingx yiem naaiv baamh gen. Mbuo buatc ih zanc oc, yiem mbuo deic-bung, buatc maaih mienh camv nyei zoux zuiz deix ninh mbuo zuqc zorqv nzuonx ninh mbuo deic-bung oc. Mbuo buatc taux ninh mbuo zoux dorngc nyei, maaih deix nzuonx mingh buatc ninh mbuo duqv gauh longx, maaih deix nzuonx buatc gauh kouv. Mv baac yiem naaiv baamh gen naaiv zuqc zorqv naaic mv benx sic. Mv baac se gorngv oc, mbuo Ging-Sou ninh gorngv taux zorqv taux setv mueiz nyei hnoi, mbuo mv duqv nor, mbuo mv duqv bieqc taux tin-dorngh nyei guoqv. Zorqv mbuo doqc taux Laauc Yaangh Sou oc, kouv naaic mv zeiz gorngv, o, mv maaih ga'naaiv nyanc, mv maaih cie niouv, mv maaih dorngx yiem, mv maaih ndie-sai dorngx naaic mv zeiz kouv jauv oc. Yiem deic nyuoqc naaic bungx sing bungx qiex ngaatc jienv nyaah, gaeng nyanc jienv, ninh mbuo hnangv nor gorngv oc. Mbuo hnamv zaaic maiv linh maiv louc hnangv nor zoux. Buangh nyei sic hnamv zaaic. Zorqv mbuo doqc taux naaic, mv maaih yietc laanh mienh se gorngv oc, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, mbuo mv maaih yietc laanh mienh mbuo oix mbuo nyei hmuangv doic, dongh oix mbuo mienh hiuv nyei mienh, oix ninh mbuo mingh ndortv deic nyuoqc, mv maaih yietc laanh mienh. Weic naaiv mbuo gengh zuqc jorm hnyouv, mbuo zuqc ging jienv. Haaix zanc mbuo maaih qangx, mbuo zuqc mbuox mienh taux kuv fienx. Mienh mv sienx naaic, mbuo mbuox ninh kuv fienx, Tin-Hungh ganh ken ninh mbuo. Mienh mv sienx naaic, ninh mbuo ganh ginv. Mv baac mbuo nyei gong naaic zuqc mbuox ninh mbuo taux kuv fienx, bun ninh mbuo hiuv duqv kuv fienx nyei jauv. Bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax weic zuoqc ninh mbuo, weic Tin-Hungh hnamv haic ninh mbuo, Tin-Hungh siev ninh nyei maengc weic ninh mbuo. Weic mbuo sienx kaux Yesu ziouc duqv, sienx kaux Yesu zoux ziangx nyei gong duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Weic naaiv deix ziex nyungc mbuo za'gengh horpc zuqc laengz zingh Zaangc Diex. Hnangv Ko^lo^si Sou 3 zaang 17 gorngv, maiv gunv meih mbuo zoux haaix nyungc fai gorngv haaix nyungc, oix zuqc dengv Yesu nyei mbuox, yaac oix zuqc dengv ninh nyei mbuox laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh. Mv gunv mbuo zoux haaix nyungc, mbuo zuqc dengv Yesu mbuox laengz zingh ninh. Mbuo haih daaih taux naaiv oc, mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh aqv. Weic zuqc mbuo haih yangh jauv, weic zuqc mbuo haih tauv qiex, weic zuqc mbuo maaih m'zing, mbuo maaih buoz maaih zaux, mbuo nyei hnyouv zoux gong, mbuo nyei jaa-sic zoux gong, maaih nyungc zoux gong nyei. Mv zeiz nor mbuo mv haih taux taux naaiv. Weic naaiv ninh gorngv jienv oc, mv gunv haaix nyungc, mv gunv haaix nyungc fai gorngv haaix nyungc, mv gunv mbuo zoux haaix nyungc fai gorngv haaix nyungc, naaiv maaih leiz nyungc-nyungc nzengc, mbuo zuqc dengv Yesu nyei mbuox laengz zingh ninh. Mbuo haih nyanc ga'naaiv mbuo zuqc laengz zingh oc. Maaih norm qongx mbuo mv haih nyanc. Mbuo haih mingh haih daaih mbuo zuqc laengz zingh, maaih norm qongx mbuo mv haih mingh. Mbuo haih baaux nzung mbuo zuqc baaux, maaih norm qongx mbuo mv haih baaux weic zuqc mbuo nyei jaang mv zoux gong oc, mbuo nyei qiex mv zoux gong. Fi^lipv^poi Sou 4 zaang 6 yiemc gorngv, maiv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv, oix zuqc weic nyungc-nyungc sic daux gaux jouh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, ei mbuo qiemx longc nyei tov ninh tengx. Mv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo tov ninh tengx. Mbuo mv zuqc gorngv oc, Tin-Hungh mv zeiz muangx mbuo weic zuqc mbuo gorngv waac kuh muangx. Tin-Hungh mv zeiz muangx mbuo weic zuqc mbuo haih gorngv waac daaih gorngv duqv horpc ninh nyei waac. Mbuo jangx duqv sai oc, maaih dauh Faa^li^si mienh, mv dauh naaiv kauv hoqc haih nyei mienh, hiuv duqv leiz-fingx nyei mienh, hiuv duqv loz-ngaengc waac nyei mienh. Ninh bieqc Tin-Hungh nza'hmien mingh, ninh gorngv, O Ziouv aac, yie gengh laengz zingh gorx meih, weic zuqc haaix nyungc oc, yie mv hnangv wuov deix mienh waaic mienh naaiv zoux waaic. Yie fongc horc yietc gouv ziepc gouv, yietc si tongx hnau zungv fongc horc oc. Mv baac mv dauh zuiz-mienh ninh gorngv, Ziouv aac, yie zoux zuiz-mienh, yie gengh mv puix meih. Yesu gorngv naaic, i dauh haaix dauh horpc Tin-Hungh hnyouv? Dongh hiuv duqv gorngv haih gorngv gorx wuov dauh fai dongh ninh zieqv duqv ninh ganh wuov dauh? Yesu gorngv, dongh wuov ganh zieqv duqv ganh qiemx zuqc wuov deix. Ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo ganh qiemx zuqc wuov deix maaih orn-lorqc. Yesu njaaux yiem Matv^tai Sou, zieqv duqv ganh qiemx zuqc nyei mienh maaih orn-lorqc. Tin-Hungh haiz taux ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo qiemx zuqc nyei. Mbuo mv zuqc gorngv waac. Mbuo buatc ndortv wuom daic nyei mienh gorngv, Ziouv aah! Tin-Hungh zungv njoux mi'aqv. Mv zuqc gorngv taux gorngv, O, njoux yie, Ziouv aah, yie mv sienx meih, yie daaih ndortv wuom. Hnangv Bide nor, ninh mangc sic jangx jienv. Mbuo oix zuqc, mbuo daux gaux naaic jienv yiem mbuo nyei maengc nor, yiem Ko^lo^si Sou 4 zaang naaic njaaux taux mbuo naaic, mbuo oix zuqc zanc-zanc jienh daux gaux, ging jienv hnyouv daux gaux laengz zingh Tin-Hungh. Jienh caux ging hnyouv naaic, naaiv deix i nyungc naaic jienv nyei bun taux mbuo mangc. Mbuo oix zuqc huaang jienv laengz zingh Tin-Hungh, mv baac mv dungx huaang tov. Mbuo oix zuqc siepv-siepv nyei laengz zingh, mv baac mv dungx siepv-siepv nyei tov, weic zuqc hnyouv camv nyei mbuo zuqc zaah taux. Mbuo tov naaic mangc gaax dongh mbuo qiemx zuqc nyei fai, tov daaih tengx duqv mbuo nyei fai. Hnangv Singx Nzung Sou 92 zaang 1 gorngv, O yiem hlang jiex nyei Ziouv aac, meih dor-ziec, yie dor-ziec fai mienh dor-ziec meih, baaux nzung ceng meih naaic gengh longx haic. Nzunc baav mbuo daux gaux naaic mv zeiz tov oc, mbuo laengz zingh Tin-Hungh hnangv. Ziouv aac, daux gaux naaic mbuo jangx daux gaux naaic mbuo caux Ziouv gorngv waac, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Maaih ziouc mbuo tov nyei, mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh se Tin-Hungh. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc, laengz zingh Tin-Hungh ceix nyei fuqv, laengz zingh Tin-Hungh nzie jienv. Liuz mbuo tov Tin-Hungh dongh mbuo qiemx zuqc nyei. Tov Tin-Hungh tengx dongh mienh mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei, bun ninh mbuo nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Tov dongh Tin-Hungh tengx dongh yiem mbuo jiu-baang dongh mbuo, ninh mbuo hiuv duqv qiemx zuqc nyei wuov deix. Jangx jienv oc, jienv nyei, mv baac mbuo zuqc maaih jiu tong caux Tin-Hungh, mbuo tov nyei naaic. Ih hnoi mbuo hoqc nyei hnangv naaiv oc. Hnangv ih hnoi mbuo buatc mengh nyei nor, mbuo oix zuqc laanh tengx laanh daux gaux. Hnangv yie gorngv nor, zeiz nyei sic nyei. Mbuo gorngv mienh gorngv tov meih daux gaux naaic, maaih ziangh hoc nor dongh nor hoc daux gaux mi'aqv. Mv zeiz gorngv mienh heuc meih tengx daux gaux dangh nor mbuo la'kuqv mi'aqv oc. Hnangv nor dangh meih gorngv aengx duqv nyei oc, naaic nor dangh meih mv daux gaux wuov zanc nor meih la'kuqv mi'aqv. Mv baac se gorngv mbuo mv gunv gorngv mienh yiem jaa-sic mbuox mbuo fai gorngv, O, tov meih daux gaux oc nor, dongh norm ziangh hoc dingh jienv daux gaux dangh weic ninh mbuo. Se gorngv mienh fiev fienx daaih heuc meih daux gaux, dingh jienv daux gaux dangh weic ninh mbuo. Ging-Sou heuc mbuo, mbuo sienx Yesu mienh mbuo laanh tengx laanh daux gaux. Yiem mbuo jiu-baang naaic mbuo horpc zuqc nzamc jienv mingh yiem mbuo jiu-baang haaix dauh mbuo qiemx zuqc daux gaux nyei, mbuo horpc zuqc tengx jienv ninh mbuo daux gaux. Mbuo daux gaux weic haaix nyungc? Mv zeiz kungx maaih sic mbuo zuqc daux gaux hnangv. Duqv longx nyei sic mbuo zuqc daux gaux. Mbuo oix zuqc daux gaux tov Tin-Hungh bun mbuo maaih yiem Singx Lingh daaih nyei cong-mengh caux hnyouv zoih, bun mbuo haih hiuv nzengc Tin-Hungh za'eix. Yiem mbuo jiu-baang naaic maaih mienh camv nyei hiuv duqv Tin-Hungh za'eix nyei. Mv baac daux gaux bun ninh mbuo hiuv nzengc Tin-Hungh za'eix mingh, bun ninh mbuo haih ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux yiem nyungc-nyungc sic. Bun mbuo yiem seix zaangc zoux puix Ziouv. Maaih deix mienh ninh mbuo zoux puix nyungc baav nyei, mv baac nyungc baav ninh mbuo mv puix, bun mbuo haih zoux puix nzengc Tin-Hungh. Yaac zanc-zanc zoux horpc Tin-Hungh hnyouv. Maaih deix mienh ninh mbuo zoux horpc Tin-Hungh hnyouv nyei, norm baav ziouc mv horpc, nzunc baav mv horpc, mv baac bun ninh mbuo haih zoux norm-norm ziangh hoc haih zoux horpc Ziouv nyei hnyouv. haih zoux haaix nyungc, haih bun mbuo haih zoux kuv sic, bun mbuo yietc jaa hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh yiem mbuo doqc nyei Ging-Sou orqc. Yie maaih muonz yie bueix njormh orqc, leiz jiez sin daaih njangx mingh njangx daaih gorngv, yietc gau mbuo njangx mingh njangx daaih nor, mbuo zorqv mbuo mv faix fim nor, mbuo guaix naaiv guaix wuov, laaic naaiv laaic wuov nor, yie gorngv, bungx jienv muangx. Yie bungx jienv Yo^han buonv sou, yie muangx taux naaic, yie muangx taux Yo^han buonv sou, yie bungx jienv liuz, bungx jienv muangx nzengc Yo^han sou liuz, lungh aav lamh njang aqv, jiez sin duqv mi'aqv. Liuz jiez sin daaih, laengz zingh Ziouv, yie muangx ziangx yietc buonv sou mingh. Mv zeiz naaiv daaih gorngv mbuo gorngv naaiv weic naaiv weic wuov fai orqc. Daaih nor maaih ziex nyungc aqv. Daaih nor mbuo njangx mingh njangx daaih nor mbuo zuqc ndanc zuqc mienh nyie mi'aqv orqc. Hnangv nor mbuo muangx jienv nor mbuo mv zoux dongz hnangv nor. Tov Tin-Hungh longc ninh nyei njang-laangc nyei qaqv bun mbuo nyungc-nyungc sic haih henv jiez daaih yiem mbuo nyei maengc. Yie sienx gorngv mbuo hiuv duqv nyei, mbuo nyei sin gox jienv mingh, mbuo oix mbuo nyei hnyouv henv jienv mingh yiem Ziouv, bun Tin-Hungh bun mbuo haih henv yiem Ziouv, bun mbuo ziouc haih maaih noic diev yiem maanc sic, bun mbuo njien-youh nyei diev yiem mbuo buangh nyei sic. Aqc yiem bun mbuo orqc. Mbuo yaac zuqc laengz zingh Zaangc Diex weic zuqc haaix nyungc? Weic ninh bun mbuo puix duqv caux ninh yiem ninh nyei guoqv. Mbuo hnamv zaaic orqc, yie nzunv nzunc mienh nzuonx seix nor, bun yie zaah taux nyei maengc, yie nzuonx mingh wuov muonz naaic aqc bun yie bueix njormh nyei, weic zuqc yie hnamv taux gorngv, se gorngv nyei maengc ih hnoi benx nqa'haav laai hnoi, haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix. Orqc, liuz nor wuov zanc bun yie zaah taux ziex nyungc nyei, weic zuqc mv daan gorngv orn mienh hnyouv mv baac zaah taux yie ganh orqc, donv taux yie ganh ziex nyungc nyei. Yie naaic gaax mienh gorngv, se gorngv orqc, meih maaih auv nyei, meih hnangv nor zoux. Yie maaih auv nyei, yie zuqc hnangv nor zoux. Laengz zingh Tin-Hungh orqc, ninh njoux mbuo leih ndutv hmuangx haic nyei, dorh mbuo yiem hmuangx nyei leih ndutv hmuangx daaih bieqc njang, suiv bieqc ninh dorn hnamv nyei guoqv. Gorngv taux sienx Tin-Hungh jauv nor, lungh ndiev ninh mbuo zaangc nyei zienh mv maaih nyungc zienh mbuo zaah orqc. Nyungc-nyungc zienh ninh mbuo zaangc nyei zienh aeqv, mv maaih nyungc zienh gorngv ninh mbuo zienh hnamv ninh mbuo. Kungx nduqc dauh Tin-Hungh dongh zeix mbuo daaih dauh Tin-Hungh ninh hnamv mbuo. Nyungc-nyungc zienh naaic ninh mbuo mingh lorz ninh mbuo zienh. Mbuo nyei Ziouv naaic ninh daaih lorz mbuo, Yesu daaih lorz mbuo, daaih njoux mbuo. Naaiv mbuo buatc orqc, mv maaih nyungc zienh laengz jienv gorngv bun ninh mbuo haih duqv mingh njien-youh dorngx. Kungx nduqc dauh Yesu ninh laengz jienv gorngv yie mbenc ziangx dorngx dorh mbuo mingh orn-lorqc nyei dorngx. Laengz zingh Yesu Giduc ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih, ninh guangc mbuo nyei zuiz. Ninh guangc mbuo nyei zuiz orqc, mbuo zuiz-mienh. Yie mv hiuv duqv mbuo, yie nor daaih, mbuo hnoi-hnoi zoux zuiz nyei. Maaih deix naaic mbuo mv zeiz baac baac zoux zuiz lorqc. Maaih deix naaic mbuo nyei qiex mv yaauc. Mbuo gorngv nyei waac nor, mbuo gorngv nyei waac zuqc nyei mv baac qiex mv yaauc. Yie naaic daaih gorngv waac qiex hlo nyei nor. Nor yiem mbuo hmuangv doic naaic mbuo gorngv waac naaic ziex nyungc naaic mbuo hnamv jienv mbuo gorngv longx nyei waac naaic, mv gorngv daaih gorngv meih gorngv naaic mv zuqc lorqc, meih deix eix leiz zuqc nyei lorqc meih gorngv naaic. Mv baac qiex mv zuqc, liuz mienh mv oix muangx meih waac. Hnangv nor mbuo hnangv nor zuqc zorc orqc. Mbuo zorc daaih gorngv, gorngv zuqc nyei waac, gorngv zuqc nyei qiex, gorngv zuqc nyei ziangh hoc bun mienh oix muangx nyei. Mv gunv gorngv meih gorngv waac zuqc nyei, dorngc qiex mienh mv muangx. Zuqc nyei qiex, zuqc nyei waac, zuqc nyei qiex, zuqc nyei dorngc ziangh hoc mienh mv muangx. So mbuo zuqc longc cong-mengh camv gorx, qiemx zuqc Tin-Hungh nyei cong-mengh caux Tin-Hungh wuonh zaang bun mbuo haih zoux horpc Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mouz laanh mienh orqc, mbuo gengh zuqc laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Yie doqc taux naaiv dongh nqa'haav laai joux waac orqc, ninh gorngv, yaac laengz zingh Tin-Hungh dongh ninh guangc mbuo nyei zuiz. Yie gorngv, Ziouv aac, gengh laengz zingh haic meih. Meih guangc nyei zuiz orqc. Mbuo zuiz-mienh se gorngv mbuo zueiz jienv ndau hnamv, mbuo zueiz jienv nor, maaih deix naaic mbuo hnamv nyei jauv dorngc Tin-Hungh. Mbuo gorngv nyei jauv dorngc Tin-Hungh. Mbuo zoux nyei sic dorngc Tin-Hungh. Mv gunv gorngv mbuo haaix oix zoux horpc Tin-Hungh, yiem naaiv norm baamh gen nor, zoqc nyei bun mbuo haih jiex mingh yietc norm buoqc zaangc, mv zoux zuiz dorngc Tin-Hungh, mv zoux zuiz dorngc mienh, mv zoux zuiz dorngc mbuo nyei hmuangv doic orqc. Mbuo maaih deix gorngv, O, yie mv zoux, hnangv naaic mbuo dunh yunh mi'aqv. Mv baac yie mv sienx naaic. Yie sienx gorngv mbuo faix-fiuv sic hnangv orqc. Yie gorngv mbuo faix-fiuv sic yiem mbuo nyei hmuangv doic fai? Corc mbuo mv zorc orqc, haih benx domh sic. Naaiv mbuo buatc taux yietc muonz jiex i muonz, jiex buo muonz, faix-fiuv sic haih hnangv nor, bun mienv maaih qangx bieqc daaih, haih morh linc, haih ging borqc. Weic naaiv mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh, mbuo Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo oix zuqc laanh guangc laanh nyei zuiz, hnangv Tin-Hungh guangc mbuo zuiz nor. Bun mbuo daux gaux nyei waac Tin-Hungh mv maaih haaix nyungc zuiz dangv jienv orqc. Yie gengh laengz zingh Tin-Hungh, yie hoqc taux naaiv deix Ging-Sou weic zuqc Tin-Hungh waac orn duqv nyei hnyouv camv gorx. Zien sic nor, hnangv yie gorngv nor, naaiv naaic mv zeiz gorngv daaih njaaux taux mbuo orqc. Tin-Hungh zanc-zanc longc ninh waac daaih njaaux taux yie. Yie oix yietc hnoi bun yie ganh haih zuangv Tin-Hungh camv faaux, hiuv duqv Tin-Hungh camv faaux, jaa haih hnamv Tin-Hungh camv faaux, jaa haih ei Tin-Hungh camv faaux. Yie hnamv jienv gorngv mbuo yaac oix hnangv nor orqc, bun mbuo mv zeiz daaih naaiv zoux benx leiz. Mv baac mbuo weic mbuo daaih naaiv orqc, yietc hnoi bun mbuo gauh hiuv duqv Tin-Hungh camv faaux. Yietc norm buoqc zaangc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh camv faaux, mbuo nyei maengc yienc camv jienv faaux, zuangv Tin-Hungh camv jienv faaux, bun mienh buatc taux, bun mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox, mbuo dorn, mbuo fu'jueiv, mbuo ong, mbuo gux buatc taux mbuo nyei maengc, goiv yienc nyei maengc, bun ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh, bun ninh mbuo taaih Tin-Hungh, bun dongh mv sienx Tin-Hungh nyei mienh ninh mbuo haih zieqv duqv gorngv, Ov, naaic Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor. Mbuo benx njang benx nzauv naaic hnangv nor oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih nyei en-zingh, meih nyei waac Ging-Sou, meih nyei fuqv gengh longx haic bun taux yie mbuo oc, Zaangc Diex Ziouv aah. Weic zuqc yie mbuo haih yiem jienv naaiv naaic benx zingh ginx, benx zorng-zengx gorngv meih nyei en bun taux yie mbuo. Yie mbuo corc maaih qiex tauv jienv naaic meih nyei en aqv. Yie mbuo diemv diemv qiex yie mbuo maaih naaic yiem Ziouv daaih. Se gorngv Ziouv meih zorqv yie mbuo qiex nor, yie mbuo daic mi'aqv. Weic naaiv yie mbuo gengh oix zuqc bangc kaux meih hnangv yie mbuo bangc taux yie mbuo tauv qiex nor. Maaih mienh wuov mv haih tauv qiex nduqc dangh hnangv nor zungv aqc gorx. Mv baac yie mbuo gengh oix zuqc zanc-zanc bangc kaux meih hnangv yie mbuo bangc kaux oxygen nor. Yie mbuo zuqc bangc hnangv naaiv tauv qiex gengh zanc-zanc ging jienv hnyouv mbungh jienv yie mbuo maengc, ziangh yiem Ziouv nyei nza'hmien, ziangh bun Ziouv horpc hnyouv. Zaangc Diex, bun yie mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv, maaih naaiv nyungc ngorc, weic zuqc yie mbuo zoux Ziouv nyei naamh nyouz. Yie sienx nyei, yie hiuv duqv naaic nyei. Yie mbuo zoux fu'jueiv nyei mienh, yie mbuo hiuv duqv naaic. Yie mbuo zoux fu'jueiv mienh, mv gunv yie mbuo haaix nor baac yie mbuo oix zoux bun yie mbuo domh mienh a'hneiv nyei. Maaih ziangh hoc yie mbuo zoux dorngc, maaih ziangh hoc yie mbuo gorngv dorngc, maaih ziangh hoc yie mbuo zoux nyei sic ninh mbuo mv a'hneiv. Mv baac yiem ndo jiex yie mbuo nyei hnyouv nyei, zoux fu'jueiv nyei mienh, mouz laanh fu'jueiv mienh ninh mbuo zoux bun ninh mbuo domh mienh a'hneiv. Hnangv nyei fu'jueiv nor, yie hiuv duqv nyei, ninh mbuo nyei mouz deic ninh mbuo maaih ziex nyungc ninh mbuo zoux nyei yie mbuo mv a'hneiv, mv baac ninh mbuo ndo jiex ninh mbuo hnyouv naaic ninh mbuo oix zoux bun domh mienh a'hneiv nyei. Yie mbuo zoux Ziouv naamh nyouz nyei mienh yie mbuo hnangv nor. Yie mbuo zuqc zoux bun yie mbuo nyei tin-dorngh Diex a'hneiv oc Ziouv aah. Weic naaic bun yie mbuo haih bun Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo maengc, tong taux Ziouv nyei waac, bun yie mbuo haih maaih wuonh zaang, haih maaih cong-mengh, haih maaih heuc zoih hiuv duqv Ziouv nyei za'eix, dongh biux mengh yiem Ziouv nyei waac Ging-Sou, bun yie mbuo yaac maaih qaqv ei Ziouv nyei waac Ging-Sou. Zaangc Diex, hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Da'faanh mbuo zoux nyei jauv maiv maaih dorngx nqemh, oix zuqc gan Ziouv nyei leiz zoux ei jienv Ziouv. Longc nzengc hnyouv lorz ninh, wuov deix maaih orn-lorqc. Maiv dungx zoux dorngc Ziouv kungx yangh Ziouv nyei jauv. Yie mbuo Ziouv dorh Ziouv hatc nyei waac daaih ei jienv zoux. Tov bun yie nyei jauv wuonv haih gan longx meih. Yie nyei m'zing mangc jienv meih nyei, yietc zungv lingc Ziouv maiv zuqc nyaiv. Yie oix longc cing-nzengc, hnyouv ceng Ziouv Tin-Hungh. Yie oix gan meih, tov meih maiv dungx buangh yie. Mienh lunx mienh hnangv haaix gouv duqv gan cing-nzengc, ninh oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Yie longc nzengc hnyouv lorz se liuz meih nyei waac za'gengh gamh haic zungv gauh gamh mueiz dorngx. Yie kaux meih hatc nyei waac tengx yie bieqc hnyouv, weic daaih yie nzorng haic yietc zungv jaax nyei jauv. Yie a'hneiv meih nyei waac gauh camv nyungc-nyungc. Yie oix ziux yie fei fangx Ziouv hatc nyei waac. Laengz zingh Ziouv weic zungv zueiz jienv lorqc.